Karai Kasang gaw anhte a salum ni tam nga ai, RVA Jinghpaw lamang hpe hkap mada la nga ai, Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni e, nanhte a karaw salum ni hta tsawra ai hte hpring nga malit ga, ngu nna shawng shakram nngai. Dai ni anhte akyu hpyi tsun mayu ai hta, Karai Kasang anhte hpe hpang da ai a yaw shada lam, shi hpa rai anhte hpe hpang da ai ngu ai hpe jawm dinglik yu ga. Hpa majaw nga yang, dai yaw shada ai lam hte maren anhte sak hkrung ga ai rai yang she, htani htana asak hpe nhpaw n-ya hkam la lu na rai nga ga ai. Chyum mungga daw mi hpe shawng madat yu ga, Myihtoi Yeremia daw kaba 24 daw kaji 7 hta, ngai Karai Kasang rai nga ai hpe shanhte chye na myit, ngai shanhte hpe jaw na nngai, shanhte gaw tinang myit masin mahkra hte ngai hpang de kayin wa ai majaw, shanhte gaw nye a amyu, ngai gaw shanhte a Karai Kasang tai na nngai, nga nna Karai Kasang tsun da ai. Karai Kasang gaw anhte shi hpe chye chyang tsawra nna, shi hte rau kanawn mazum hkup hkau nga na matu, anhte hpe hpang da sai. Dai lam gaw, anhte kadai ni rai ga ai ngu ai hte, anhte hkang shadit ra ai lam ni hpe madung ya nga ai. Dai hta mahta nna she, anhte myit man hkam sha galaw sa wa ra ga ai. Karai Kasang hte hkup hkau kanawn mazum ai lam hpe anhte a prat hta hkan tam shakut nga ai lam madung hku nna, sak hkrung hkawm sa ga ai rai yang she, shi Kawa anhte a ntsa tawn da ai, agrin nga ai, tsawra ai myit hte lanu lahku ai lam hpe shadang dan lu na rai ga ai. Anhte sak hkrung lam ka-ang hta, dinghta lam ni hta awng dang ai kaga masha ni e, shakawn shagrau ai tinang a bungli ni hta lingtawng hkra, hkum tsup hkra, ma ja shakut ai zawn re ai lam ni hpe madung da, ning shawng jaw nna, lani mi hpan, lani mi hkan shachyut de chye ga ai. Dai lam hta, myit htum, myit daw ai, ba galawp si ai, myit da ai de n du ai sha, myit n tit n pyaw ai lam ni hpe sha, anhte hkam sha ga ai. Hkristan hpung ngu ai kata hta pyi dai zawn, dinghta myit gasat hte hkan sa galaw lu na matu, gumlau hkrum ai lam ni naw nga nga ai, myit n dik ai lam ni naw nga chye ai, Karai Kasang hte rai jang gaw, shai nga ai, chyeju hte hpring ai Karai Wa a tsawra ai myit hta gaw, ndai lam ni hpe hkan shachyut tam agrawp hkawm ai lam hpe jahkring kau nna, shi hpan da matu hte rau hkup hkau hkawm sa ai lam hta myit pyaw simsa ai hpe lu la ga ai. Dai majaw, myihtoi Yeremia laika, daw kaba 24 daw kaji 7 hta Karai Wa tsun da ai, ngai Karai Kasang rai nga ai hpe shanhte chye na myit, ngai shanhte hpe jaw na nngai, shanhte gaw tinang myit masin mahkra hte ngai hpang de kayin wa ai majaw, shanhte gaw nye a amyu, ngai gaw shanhte a Karai Kasang tai na nngai. Anhte a Karai Kasang gaw kaja wa nga nga ai, shi hpe chye lu ai, anhte hpe mung tutnawng tsawra ai, anhte hte ni htep nga ai, Karai Kasang a tsawra ai hpe aten ladaw shagu hta hkam sha lu hkra, anhte hpe hpang da ai. Madu gaw mai kaja nga ai ngu ai hpe chyim lu na matu hpang da hkrum saga ai. Shi anhte hte galoi mung rau ginlung kahkying nga na matu, anhte a ten shagu hta shi a shanu nga ai lam hte ka-up kahpri da ya na matu anhte hpe hpang da sai. Karai Kasang hta anhte a matu asak nga ai, tsawra myit nga ai, anhte a myit masin salum mahkra shi hte rau n rai dingsa, shi hkring nga sa nga na n rai, dingyang bungli galaw nga na sha rai nga ai. Karai Kasang a tsawra ai gaw maga mi hku rai yang, grai manawn chye ai zawn, kaga maga mi hte rai yang, shi tsawra ai ni a matu shi a asak hpe pyi ap kau nga ai. Dai majaw, anhte a salum karaw lawang hpe shi kaw ap da ga, shi kawa hte rau hkuhkau kanawn mazum nga ai lam hpe anhte sak hkrung prat a ka-an shatai ga, anhte a hkum hpe shi a ngang gring ai hte sadi dung kangka ai tsawra myit hta ru chyum shangun ga, nang hpe makam masham jaw ya nna, jahkum shasup maya ai Karai Kasang gaw, na a prat hpe tutnawn galai shai ya u ga law. Hebrea laika daw kaba 12, daw kaji 2 rai nga ai. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw nanhte yawng a ntsa e yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.